Vaj Ncauj hais tias koj xav li cas? Ok, koj puas hnov lawm kuv lawm? Kuv hnov koj, kuv hnov koj. Ok. Thaum ntawd kuv yeej xav huv si hais tias nim no uas vim hais tias Nom Pov yog kuv tus employer los yog na, lub sij hawm ntawd kuv txwm tias nws yog kuv tus employer los yog, nws kom kuv tsav nyooj rau nws wb mus xyuas li ntawd mas kuv yeej xav tu siab twj ywm rau kuv lub siab hais tias Nom Pov tsis muaj kev hlub txog tej txiv. Yog vim hais tias wb twb tuaj txog qhov no lawm nws tseem ho tau hais ob peb lo lus phem li no rau peb txiv thiab. Nws tseem coj wb mus zaum puag tom lub lab no txias txias hauv uas nim no uas Pepsi txias txias, kuv ntsia nraum zoov ntawm qhov rai thiab lub sij hawm wb taug kev los mus ntawd mas kuv ntsia mas muaj peb cov tub ntxhais hluas uas tab tom zoo li kawg ntaub ntawv hais lus, cov niam cov txiv uas nim no uas laus ib nrab neeg, es sawv daws hnav tib co chaw tsho dawb xwb na, kuv ntsia na, mostly yog hnav tsho dawb xwb. Es muaj ib co niam txiv caij tej lub laub nyob puag nram qab thiab, kuv yeej xav tias wb tuaj pom xeeb ya yooj nrad tuaj txog mas wb yuav tsum mus koom lawv, tab sis vim tias yus tus nai hais tias no wb mus nyob tom no haus dej xwb no ces kuv tau raws nws mus tod ces wb yeej mus zaum ua nim no haus dej tod ces zaum ntshe muaj li ib xuab moos tawm ces wb cia li rov qab los lawm na, muaj tiag tiag qhov no. Thank you na. Kuv yeej tham ask cov question ntau kawg lawm, ib qho ces qhov tseem ceeb tshaj txhais tau ib qho ntxiv, yog vim li cas, yog vim li cas Nom Pov twb hais tias cia Vaj Pov tuag hauv qhov taub tag sim neej, ua cas niaj hnub tam sim no Nom Pov ho muab Vaj Pov lub npe coj los qhuas qab qhuas tsaus rau niam txiv pej xeem Hmoob txhoob ntiaj teb no? Koj ua ib tug professional, koj xav li cas? Nom Pov qhov point, Nom Pov qhov coj pab xum nco dab tsi tiag? Qhov no ces ua li kuv hais xwb, nyob li peb cov neeg uas nim no laus no lawm muaj ib txhia tseem ho tias yog qhov no yog Nom Pov ua tsis phib, Nom Pov ua thwj toob es muab uas nim no peb txiv nais phoo Daim Duab thiab siv nws lub npe GVP no coj los ua xov tooj cua no tsis txhaum. Qhov no yeej txhaum na, kuv xav na. Qhov no txhaum vim hais tias nws muab tej nais phoo, txiv nais phoo lub power no coj los mus siv, nws misuse li Meskas hais, nws siv tsis raws kev cai na. Ces qhov uas kuv ces kuv teb koj hais tias yuav kom nws hlub nws coj los mus siv protect txiv nais phoo lub npe mas kuv ntseeg hais tias muaj me me nyob rau hauv xwb. Vim hais tias thaum luag ua neej nyob no koj twb tsis hlub luag na, luag twb xiam lawm no koj mam muab luag lub npe coj los ua no, es kom thaum luag hais tsis tau koj lawm no ces koj mam coj los siv, siv coj los mus tsis raws kev tsis raws cai, coj los yuav hu luag tej poj niam kom yus mus yuav. Yus xav tsoob tej tug tus poj niam yus tias kom muab cais plaub paum du du tuaj rau yus tsoob, kuv xav tias siv lub xov tooj cua ntawd coj los mus hais li no rau peb neeg Hmoob mas yog saib tsis taus peb haiv Hmoob, saib tsis taus peb cov neeg Hmoob na kuv xav na. Es yam li uas txiv nais phoo lub npe no nyob ntawd ces nws, txiv nais phoo no yog tus tswv xov tooj cua ntawd ces nws tuaj zaum ntawd ua tus uas nim no qhua xub es nws muab nim no txiv nais phoo lub npe zoo nkaus li uas nab kaj rau txiv nais phoo nab kaj ces cem neeg ub cem neeg no ces kuv yog Vaj Pov kuv hais li no, kuv xav cem twg twg li cas los tau, xav hais siab twg twg li cas los tau li ntag. Qhov no mas kuv tsis agree no li na. Thank you. So tej mus ne, wb los mus wb tham back and forth mus mus los los vim tej yam no yog tej yam tseem ceeb rau peb sawv daws es yeej tham ntau ces peb sawv daws yeej to taub meej pem zoo. Los hais txog ntawm kev muaj kev pluag, Nom Pov cem txhua leej txhua tus, koj kuv tag nrho cov neeg Nom Pov cem. Nom Pov hais tias peb txhua leej txhua tus pluag thiab txom nyem. Yog li ntawd lawm ne, lub sij hawm ob xyoos koj nrog Nom Pov nyob ne, ib, cov neeg txom txom nyem pluag pluag muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, tsis hais ib siab ob qig, lossis txom nyem rau kev plaub kev ntug, raug plaub raug ntug pom. Yog li ntawd lawm ne, lossis mus tom tej yav kev yav ncua pom, ntsib tej txom txom nyem pom, tej niam tej txiv pom, tej kwv tej tij pom, tsoom Hmoob pom lossis mab sua pom. Nom Pov hais ua ntu zus hais tias Nom Pov pab nyiaj mas pab tsis yog 99 dollar xwb, yam nuav mas 100 dollar. Koj ua li koj yog ib tug los nrog Nom Pov qhia nyob rau Nom Pov tau ob lub xyoos, koj puas pom Nom Pov pab thiab muab nyiaj muab txiaj thiab muab tswv yim pab cov neeg txom txom nyem npaum li cas? Raws li ob lub xyoo kuv nrog Nom Pov nyob ntawd mas hais txog qhov tias pab tej nom tej tswv, pab tej kwv tej tij leej twg muaj kev txom nyem ntawd ces toob kas khuas mas nim no uas Saib Lwm nws yog pab ntawd mas kuv nrog nws ua ke kuv tsis tau pom nws pab leej twg ib lub npib liab npib dag li na, ok. Qhov no mas hais ncaj ncaj. Nyob li tej uas nim no neeg tuaj mus tim nws tej, nws mus ntsib tej neeg tim tej, nws yuav rho loo ib qho nyiaj los pab li koj hais mas tsis muaj, kuv tsis tau pom dua li na. Ces ntshe nws ho mus pab nws thaum kuv tsis nyob ntawd no mas nim no kuv tsis paub, tiam sis mostly ces kuv nyob ntawm nws ces txhua zaus wb mus dab tsi ces wb yeej mus ua ke tag nrho mostly na. Muaj tej zaum mas nws thiaj tsis coj kuv, muaj tej zaum mas kuv thiaj tsis nrog nws mus. Yog tsis yog qhov uas nim no nws yuav mus ua kuv txoj hauj lwm ntawd ces kuv tsis nrog nws mus. Yog nws hais tias wb mus qhov no tag ib ntsis wb los ya nyob no ces qhov ntawd mas kuv yeej tau nrog nws mus txhua txhua zaus na. Lub sij hawm ntawd mas nws yeej siv kuv li ntawd, txawm mus ntxov mus lig los nws yeej siv kuv, nws yeej coj kuv nrog nws mus ua ke xab mas na. Ces kuv tus kheej no kuv tsis tau witness ib qho uas nim no incredible hais tias nws no ib tug neeg very generous es nim no mus txog tom tej es luag tej muaj kev nim no quaj kev nyiav kev pab es nws yuav pab luag npaum ub no kuv tsis tau pom. Qhov ntawd mas lam hais xwb. Qhov hais tias nws muaj nyiaj no mas kuv twb hais ib zaug ne. Thaum uas nws yuav yuav nyob ntawd mas kuv hais tias yuav tsis tau na, tej zaum koj yuav los koj take care tsis tau ne. Tias kuv tus no muaj 7 lab dollar nyob kuv tsev, twb tsis xam cov tom bank. Hais qhov no ces nim no kuv mam muab xav los mas qhov 7 lab ntawd mas zoo li peb Hmoob hais lo lus tias kuv tsis muaj lawm, ok. Yog hais tias kuv muaj no mas ntshe yog tshaj 7 lab rau 6 lab tej no mas yuav muaj tiag, tiam sis mas yog 7 lab kiag no kuv xav tias yuav kom tsis muaj kiag nws lub sij hawm ntawd tej zaum nws yuav muaj me ntsis thiab os. Tab sis thaum kuv los nrog nws nyob ntawd mas yeej yog very struggle no, kuv ntsia kuv yeej paub kawg. Ok, thank you na. Nag hnub hmo ub xwb kuv hnov Nom Pov hais lus tshooj tom Nom Pov tshooj YouTube video hais tias Pob Tsuas Thoj thiab peb coob tus mas dag Hmoob nyiaj Hmoob txiaj noj ntau lawm. Ceeb tias ib penny peb tau noj Hmoob nyiaj Hmoob txiaj. Nom Pov hais tias peb cov neeg dag mas dag caum thiab phav los sis puas xwb, tab sis peb tsis tau dag. Tab sis yog Nom Pov hais tias yog Nom Pov pom xeeb dag mas dag 999% los nqis hauv no xwb mas tsis dag. Nom Pov dag mas Nom Pov tsum dag txog 10 yam noib yam tsawg kiag 10,000 nce xwb Nom Pov thiaj li dag. Yog li no lawm ne, Nom ho cov lus li Nom Pov cov lus. Tab sis ho tawm hais tias Nom Pov mus dag Nquab Xyooj 47 lub hleb raug ntawm 30,000. Nom Pov ho mus dag Nom Pov tus hluas nkauj uas yog Nom Pov tus niam tij Tsab Lis Xyooj yog 10,000. Nom Pov ho mus dag ib tug niam tsev Hmoob nyob hauv no yog ntau li ntau nws hais rau kuv. Tej yam no ne, koj xav li cas? Qhov hnub ib Nom Pov yeej hais tias yam noib Nom Pov yuav dag mas yuav tsum yog 10,000 nce mas Nom Pov dag. Tab sis hnub no muaj pov thawj tim khawv tias, yes, Nom Pov dag Mim Lis yog Nom Pov tus hluas nkauj yog nws tus niam tij 10,000 dollar mus sib foob lawm xav Nom Pov tsis them. Nom Pov dag Nquab Xyooj nyob Minnesota 47 lub hleb xwb tsis them nyiaj. Lwm tus tsis tau publicly ces peb tsis hais. Cov no koj xav li cas? Vim qhov tias Nom Pov tias Nom Pov muaj nyiaj nplua nuj tab sis Nom Pov ho mus dag tej nyiaj txiag npaum no Nom Pov ho tsis them. Nom Pov hais tias Nom Pov muaj nyiaj tshaj plaws, tab sis muaj nyiaj yog tus neeg muaj nyiaj nplua nuj lawm, ho ua cas ho tsis nuj nqis, koj xav li cas? Ok, qhov ko mas Nom Pov yeej muab true statement na, ua li kuv hais txhua txhua yam Nom Pov hais mas yeej ua li no tsis tseeb. Tiam sis yam uas nws hais tias yog nws yuav dag mas dag kaum txhiab ko, qhov ntawd koj los kuv yeej hnov. Qhov ko mas very true statement, ok. Kuv twb hais tias 100% mas Nom Pov nim no hais mas 90% mas thiaj twg xwb. Koj seb qhov no ne yog qhov los nrog rau qhov 10% ntawd nim no muaj ne, 90% ntawd mas tsis muaj, tiam sis mas 10% ntawd muaj ces qhov no yog qhov true statement ntawm Nom Pov na, Nom Pov hais tseeb tseeb qhov ntawd na. Vim hais tias Nom Pov twb dab qhib nws qhov ncauj hais ne, nws tus niam tij Tsab Lis nws dag kaum txhiab yuav lawm, muaj ib tug niam tsev li koj hais nws dag lawm kaum tawm txhiab nws yuav lawm, nws tsis them ne. Niaj hnub no tus twg mus hais nws, nws yeej tias nws tsis tshuav leej twg li thiab, support kuv tus kheej los nws yeej dag kuv tau nyiaj lawm nws tsis them kuv. Tiam sis kuv qhov mas kuv yeej tsis muab hais ntau vim hais tias nim no qhov no tseem pending es kuv tham tsis tau rau nej Suav es no na. Tiam sis nyob li qhov uas nws hais ntawm ko, yes, true statement qhov ko. Thank you. Nom Pob hais tias Nom Pob hlub lub teb lub chaws, hlub zej lub zog, tej nyiaj txiag Nom Pob pab txhua leej txhua tus. Yam no mas ib puas ib phav cuaj, cuaj caum cuaj xwb Nom Pob tsis pab. Nyob rau koj los rau Nom Pob nyob rau plaub lub xyoo ne, nyob hauv lub, tsis hais lwm lub zos, kuv nyob Sacramento kuv tsis tau, kuv nyob tau 30 xyoo, kuv tsis tau pom Nom Pob ib sim neej li. Tab sis nyob hauv Fresno kiag xwb ne, ob lub xyoo ntawm koj nrog Nom Pob nyob ntawd, Nom Pob ho muab nyiaj mus pab rau lub zej lub zog li cas? Ib, yog luag tej fundraising es hais txog sab thov nyiaj thov txiaj mus txhawb tej koom haum pom, mus txhawb cov neeg nyob deb dawb pom, los sis txom nyem pab tej nom tej tswv pom, cov nom cov tswv sib tw los ua nom ua tswv no pom, los sis luag tej ua banquet Nom Pob mus sponsor tej rooj tog na, es mus pab rau lub zej lub zog ne, Nom Pob ho ib xyoos no Nom Pob pab npaum li cas? Koj puas pom Nom Pob mus sponsor pab tej rooj tej tog, yuav tej rooj tej tog mus rau lub community no, Nom Pob pab npaum li cas? Kuv hais koj tias lub sij hawm kuv nrog Nom Pob nyob ntawd ces Nom Pob yeej yog ib tug neeg uas tsis nyiam haus dej haus cawv, tsis nyiam tawm mus tej party, tsis nyiam tawm mus ua tej zoo li event zoo li koj ces kuv tsis tau pom Nom Pob mus ib lub zoo li ntawd li na. Ces yeej xu lub tog hais tias nim no Nom Pob tsis tau pab leej twg, xws li kuv pom xwb na. Ntshe nws ho pab nws qhov kuv tsis pom no mas kuv hais tsis tau. Ho yog raws li kuv pom thiab kuv tsis tau pom Nom Pob pab leej twg. Thank you. Muaj coob, muaj qee leej qee tus nyob ntuj teb kev ntuas ntev, tsis hnov Nom Pov lub suab, tsis tau pom Nom Pov tus tib neeg. Tab sis ua li, tab sis lawv kuj tseem ntseeg hais tias Nom Pov yog ntuj tso los mus cawm Hmoob. Yog li no lawm ne, koj los nrog Nom Pov nyob rau ob lub xyoos los qhia nyob hauv Nom Pov. Ua li ntawd ne, Nom Pov qhov uas zoo tshaj plaws es ua rau tus Hmoob uas tsis nyob rau kuv thiab koj peb seem, es ho mus nyob rau Nom Pov seem, qhov Nom Pov ua zoo tshaj plaws pab tau yam no, pab tau lub community lossis lwm leej lwm tus yog qhov twg thiab tiag? Thiab ua rau lwm leej lwm tus ntseeg Nom Pov tias Nom Pov ua tau qhov twg tiag tiag, wb tham tsis txhua, tab sis qhov uas Nom Pov ua tau zoo tshaj plaws rau ib leeg ib tug twg lawm es lwm tus thiaj pom Nom Pov lub siab zoo pab sawv daws yog qhov twg tiag tiag? Koj nyob tau ob xyoos koj puas paub me me thiab? Ok, kuv hais koj na, kuv hais ncaj ncaj na, nws qhov hais tias Nom Pov pab tau sawv daws mas tsuas hais li kuv hais ntawd muaj li ntawd xwb os. Tiam sis qhov uas ib feem neeg tsis paub Nom Pov lub siab lub ntsws, sawv daws tsis khaub cai txog Nom Pov lub ncauj lub plab lub plawv mas, vim hais tias Nom Pov qhov Nom Pov ua rau sawv daws ntseeg no mas Nom Pov mas keej heev os. Nom Pov yog ib tug, yog koj yuav hais tias ib tug professional liar, ok, yog hais li Meskas hais na, Nom Pov mas txawj dag tiag tiag na. Koj hais koj ib co lus mas nws muab ntxeev tag mas qab tes ua qaum tes mas nws, koj mloog nws hais mas yam li cov koj hais tag ntawd tsis npaum li cov nws hais na. Mas ua rau cov neeg uas nyob teb tsis tau paub Nom Pov tus kheej, lawv ntseeg Nom Pov mas yog Nom Pov lub qhov ncauj xwb os. Tiam sis Nom Pov lub siab mas totally 180 degree rov qab tsis zoo li Nom Pov hais na. Yes, Nom Pov mas keej hais lus heev. Nws hais lus mas nws yeej tho nkaus tho nkaus tho nkaus tho nkaus xwb, koj thiab kuv mas tsis pom Nom Pov qab tod ntawd na. Wb mas wb hais mas wb tseem muaj ntsis dai vim hais tias yus no yus tsuas txawj hais li ntawd xwb. Nom Pov mas nws yeej yog ib tug neeg uas hais lus nws xam maj hais tau li uas nim no uas nws xav na. Nws xav dag koj li cas nws dag tag koj yeej ntseeg li na. Xus mus hais tias nws twb yog dag koj xwb ntag cov lus ntawd na. Tiam sis thaum nws hais nws cov lus ntawd rau koj tag koj twb paub tias nws dag na no mas nws tseem los mus xov ib lo lus rau koj tias nim no peb ua neeg nyob lub ntiaj teb no mas txhob xyaum dag ne. Dag mas tsis tsim txiaj no, tab sis koj twb paub nws cov lus no nws dag koj, tiam sis nws tseem hais lo no. Mas yog cov neeg uas tsis tau nrog nws nyob ua ke niaj hnub nyob no day in day out li Meskas hais na, mas tsis paub Nom Pov lub siab na. Nom Pov xam maj dag tau koj ntseeg Nom Pov 100 percent na. Mas yog cov uas nim no uas tej uas niam tsev los yog tej hluas nkauj uas nim no lawv muaj nyiaj txheej kaum phav rau Nom Pov ntawd yog vim li cas? Nom Pov lub qhov ncauj hais xwb ces lawv yuav tsum muab xwb na. Tiam sis thaum nws muab tag rau Nom Pov lawm mas 2.180 degree li kuv hais kiag. Nom Pov mas yog tus neeg zoo li no, kuv nyob tau ob xyoos xwb, tej cov neeg kuv li kuv tsis kav kav tias kuv ntse, tiam sis kuv yeej kawm psychology los txog ntsia tus nab qhia ne seb yog ua cas koj qhia pes tsawg los nws thiaj tsis to taub, yog vim li cas. Kuv yeej muaj qhov no, kuv yeej paub qhov no na. Kuv ntsia koj ib pliag xwb kuv yeej xam maj, kuv qhia koj ib lwm koj tsis to taub los xwb kuv yeej xam maj paub tias yog vim li cas koj thiaj tsis to taub. Ces kuv paub Nom Pov lub taub hau kis ko taw, paub Nom Pov lub plab lub plawv, lub siab lub ntsws tag mas Nom Pov mas txawj dag heev. Koj hais ib co lus rau nws tag ib pliag xwb mas nws ntxeev kiag cov lus tod tuaj mas zoo nkaus li nws cov haib tshaj koj cov lawm. Nws hais mas believable, tab sis mas it's all lie. Nom Pov mas yog neeg zoo no. Ib qho kuv xav nug koj as professional no, peb ua neej nyob, muab hais tias peb yog Hmoob, Hmoob ne, peb yog Hmoob mas phem thiab zoo, yus niam yus txiv, yus tus tij laug tus kwv lossis yus tus uncle, yus tus txiv hlob txiv ntxawm, mas yus txawm yuav phem yuav zoo txom nyem, muaj kev nyuaj siab, tub sab tub nyiag los ua dab tsi npaum li qhov phem npaum li cas los Hmoob lo lus tias yus yeej tsis lam yuav tau ntuav tiab npog yus tej quav. Hais tias yus yeej tsis lam muab yus tej niam tej txiv, yus caj yus ces, yus tej kwv tej tij laug, tej txiv ntxawm txiv hlob, lub qe thuav tham qhov phem rau lub teb lub chaw li. Tab sis no kuv tau hnov thawj thawj tug Hmoob nyob kuv lub keeb kwm neej kuv yug los txog hnub tam sim muaj 43 44 xyoo no, kuv hnov thawj thawj tug Hmoob hauv kuv lub neej uas yog Nom Pov Txoov Yig, nws xam maj los muab nws tus txiv ntxawm uas yog nws txiv tus kwv thuam ti qab pe ua qaum tej lub neej khaws nkawv. Nws xam maj muab nws tus tij laug uas yog nws txiv tus kwv tus tub cem thiab thuam ti paus mus ti ntsis yam tsis muaj tseeb ib puas yam tsav. Yog li ntawd nws koj ua ib tug professional, koj ib tug thawj, ib tug paub tab, ib tug laus neeg, dhau li ntawd lawm koj ib tug professional, koj xav li cas? Qhov koj mas yog uas, qhov koj mas it's hard to believe li Meskas na. Kuv yeej ntseeg tsis tau li hais tias ua cas nws thiaj muab nws tsev neeg muab peb cov no rhuav heev npaum li ntawd. Vim hais tias Nom Pov mas rov qab hais ib qho me me ua ntej, Nom Pov yog ib tug neeg uas nws tsis feel good na. Nws pom hais tias koj thiab kuv zoo tshaj nws los yog lwm tus neeg zoo tshaj nws mas nws yuav tsum muab wb thuam kom wb lo av tag mas nws thiaj feel good. Nom Pov yog qhov neeg ntawd. Yog li no kuv yeej xav ib yam li koj thiab na, tsis yuam kev li na qhov koj, vim hais tias kuv hais peb los puas tau? Txiv ntxawm, koj tos ne, koj tos me ntsis, ib tsab los ntsis ne, koj txhob tus tsuav. Ces yog li no, yus tsev neeg kiag xwb yus twb tsis hlub lawm, yus tsev neeg xwb yus twb txuag tsis tau lawm. Yog hais tias txawm muaj npaum li Nom Pov hais los kuv xav hais tias Nom Pov mas tsis kuas muab Nom Pov tus txiv ntxawm ntawd coj los mus thuam, nim no rau teb rau chaw rau ntiaj teb paub hais tias Nom Pov thuam tag no, kuv xav hais tias Nom Pov tsis zoo tshaj qub na. Nws tsis look good tshaj qub na, nws mas haj yam tiab me tseem nws tus kheej, nws tus kheej kiag mas haj yam puas loj tshaj qub xwb kuv xav. Ces yog li no mas no, qhov no tsis yog ib qho zoo, yog koj yuav ua, peb tsis tau pem nws mus qhia Nom Pov ua neeg los Nom Pov yeej ntse tshaj peb lawm tiam sis li peb cov no xav mas yog koj yuav kom hlub tau teb tau chaw, es teb chaws yuav ntseeg koj mas tsis cam pem koj yuav muab koj tsev neeg coj mus thuam, thuam kom nim no ua nyuj quav ntse zis neeg, es kom tus neeg ntawd mas ua li Nom Pov hais, thuam kom nws tuag mus li no. Nyob li cov nws tej txiv ntxawm ntawd twb tuag lawm los kom tej ntsuj plig mas tseem hwj hauv nruab dab tib si, tseem mob hauv nruab dab tib si. Qhov no puas yog Nom Pov yog ib tug neeg zoo? Qhov no kuv ntseeg hais tias Nom Pov mas yog ib tug neeg, nim no ib tug cancer loj tshaj plaws nyob rau Nom Pov tsev neeg thiab rau peb haiv neeg Hmoob no kuv hais ncaj ncaj lawm. Ok, thank you na, yog no yim zoo siab kuv nug koj cov question ntau kawg li lawm. Koj ua yawg los sis koj ib tug professional tseeb thiab kuv yeej tsis tau npaj cov question no vim yog tias kuv xav tias Pob Tsuas Thoj yuav tuaj khoom tau cov no mo na. Ces Pob Tsuas Thoj tuaj koom tsis tau ces zoo siab txog uas yawg ho tuaj koom nrog kuv nyob hmo no. Ces cov question no ces kuv tsuas muab Nom Pov cov lus Nom Pov tau hais yav tag coj mus nug koj ua yawg los sis koj yog professional, es cov lus kuv nug ntau yam tej qhov nkaus mos rau personal los koj ua interprofessional koj zam txim pub rau kuv thiab peb tsoom Hmoob zam txim pub rau kuv. Vim peb xav paub lub ntsiab lus txhua tsav txhua yam uas Nom Pov tau hais ua ntu zus hais tias Nom Pov zoo npaum li cas, Nom Pov qhuas tias Nom Pov zoo npaum li cas. Hnub no Nom Yis Xyooj yog ib tug, tsis yog ib tug me nyuam neeg li kuv li koj peb. Nom Yis Xyooj yog ib tug professional, ib tug nab npeem xoom xub, twb tsis tus nab npeem, tus xib fwb na, tus instructor, tus xib fwb, tus teacher na, tus nais khu muaj license los mus qhia rau neeg tsav nyab hoom, twb tsis yog tus tsav nyab hoom xwb, tseem yog tus xib fwb na. Yog li no lawm, Nom Yis yog ib tug professional. Nej yeej paub Nom Yis cov lus hais tsis muaj ib los plam. Luag hais rau qhov muaj tseeb vim luag yog professional. Es txawm kuv nug Nom Yis ib co question tsis raws li cov niam cov txiv cov coj noj coj ua los vim kuv cov question no kuv tsis tau npaj, kuv xav tias thaj Pob Tsuas Thoj yuav tuaj ces wb yuav tham nyob rau hmo no, tiam sis Pob Tsuas Thoj tsis tau ces ntab ntawm Nom Yis yog ib tug professional, yog ib tug txo hwj chim kawg nkaus li, es kuv tseem siv lub sij hawm tuaj mus koom emergency nrog kuv sib tham nyob rau hmo no. As professional, kuv respect koj, kuv ua koj tsaug Nom Yis.